Jangan, alah dalam adaik kato mupakaik, di ambo tarabik sambah. Ka Tuan Sutan Palindih sambah ambo tibokan. Ka ambo ko? Yo. Hanyo, Tuan. Baitu, mintak. Buah pasambahan nan ambo antakan kabake Tuan. Baa karano alah basuo jo ari nan elok, katiko nan baiak, di antaro anak kamanakan Mama Niniak Pangatua Tanjuang jo anak kamanakan Mama Niniak Pangatua Sikumbang nan gadang basa batuah. Di hari nan elok, katiko nan baiak, lah jatuahkan batu malapehkan kulansiang mancinto Mama Niniak nan gadang basa batuah, sarato guru-guru jo tuanku dan adi dunsanak nan bagala Tuan Sutan jo Pangeran. Di baliau janji nan alah batapati, ikra nan alah bamuliakan. Kok jauah lah bajalang, ampia lah baturuik. Batingkek janjang, batapiak bandua, duduak bareda di tangah rumah. Saturuik adaik nan bapakai, siriah sakapua lah bakunyah, pinang sadidih lah bagatok, nan balalukan kabake si alek nan satampuah lalu sabunuang suruik, iyolah satantang pihak pado duduak. Baa kok satantang pihak pado duduak? Kok ka rumah indak tabukakkan pintu, kok ka duduak indak tabantangkan lapiak, kok nan tuo alun duduak di pusako, nan mudo alun duduak di limbago. Kok basuo sado nan itu, indak mukasuik basingajo dek silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok basuo sado nan itu, dimintak babari suko jo rila dek si alek nan satampuah lalu sabunuang suruik, ikolah sambah nan ambo antakan kabake Tuan. Angku Datuak Rajo Palawan, manjawab panitahan Angku, ambo kumbalikan sambah kapado Angku. Manitahlah. Angku nan tuo di suduik kaduo katigonyo. Malas, Tuan. Sakik ni ambo. Diangkek tangannyo dulu. Ruponyo. Ruponyo sapanjang panitahan Tuan. Angku dah, ya. Ruponyo sapanjang panitahan Tuan nan ka tangah, nan tairih, tabantang, tatabua ka nan rapek, talayang ka tangah-tangah, tatumpah ka bakeh badan diri ambo. Jikok didanga bunyi barito, didanga lah baiak bunyi, dipandang lah elok rupo. Lah buntak bak sawah nan sapiriang, lah boneh bak padi nan satangkai. Tapi samantang pun baitu, karano ambo lai di adapan niniak mamak nan gadang basa batuah, sarato guru-guru jo tuanku dan adi dunsanak nan bagala Tuan Sutan jo Pangeran, nan ambo baolah marantang panjang tuah taserak jalua suto, kok lai untuang ka buliah, kok indak karamlah ambo. Ambo paingokan kato Angku sapatah mananti Angku sakutiko lai ka banamo dalam adaik. Dalam adaik. Angku nan tuo di suduik kaduo katigonyo, ambo tagak manyambah, salam dimintak kabake Angku. Salam baranabi. Angku Labai Pamuncak, ambo tagak manyambah, salam dimintak kabake Angku. Salam baranabi. Angku Tumangguang, ambo tagak manyambah, salam dimintak kabake Angku. Salam baranabi. Angku Imam, ambo tagak manyambah, salam dimintak kabake Angku. Salam baranabi. Tuan Sutan Mudo, sambah tibo ka Tuan. Sambah pado Allah, manitahlah. Tuan Sutan Endah, sambah tibo ka Tuan. Sambah pado Allah, manitahlah. Tuan Sutan Rajo Mudo, sambah tibo ka Tuan. Sambah pado Allah, manitahlah. Tuan Sutan Pangulu, sambah tibo ka Tuan. Sambah pado Allah, manitahlah. Angku Datuak Rajo Palawan, ambo kumbalikan sambah kapado Angku. Pado Allah, manitahlah. Taratak asa nagari babukik bakoto, tenggai bajalan balabuah tagak, sasimpang jalan ka musajik, malandai ka ikua koto, di sinan marawa dipancangkan. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukanlah rang cadiak pandai, dek patuah ka niniak mamak, dek taek ka imam katik, maantakan niaik jo singajo dari si pokok si pangkalan. Kasah saijah salangkari, batang cimpago urang patahkan, adaik limbago di nagari, tuah pidato dipasambahkan. Mako dipasambahkanlah Sah Alam, Sah Muhammad, Sah Bagindo Rasulullah, nan manjunjuang undang mangkuto, kiriman rajo tigo jurai, balahan rajo dari Makkah, sapiahan rajo Banaruhun, nan tingga di Pulau Paco nangko, daulat alam Minangkabau. Minangkabau bapaga adaik, adaik bapaga budi baso, balingkuang sopan jo santun, balingka raso jo pareso, sarato lelo bastina. Badabua ombak mamacah, badabua lalu ka tapi, lalu mandasak ka pasirek, nakodo mati tatembak, dibunuah palimo jakun, badia salatuih duo ratak. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramaik, dubalang banyak nan sati. Mako jo simpuah ambo mamintak ampun jo maaf, ampun baribu maaf, tabiak ka urang nan banyak. Jampang takirah jo takirai, ataupun sorong jo lompatan, gawa jo gewai kok basuo, tampan jo taratik kok nyo kurang. Mako jo salam gawa ambo japuik, jo rela gewai ambo jalang. Ampun jo maaf pamanuahkan, salam takzim pamanuahi. Kato adaik, kato pituah, pituah manti nan baduo, pedoman tahu cadiak pandai. Kalau nyo kaki salah langkah, ataupun muluik sumbang kato, ambo nan usah diutangi, manitah bana alun nyo pandai. Jikok saandak sabuliahnyo, tabang buruang sarato sayok, kambang bungo sarato tangkai, ikan baranang di radainyo, tapi baalah mangatokan. Barambuih angin di Malako, manuju bukik nan landai, janiah langik bagai dibasuah, hari nan tarang-tarang bendang, tantuah pulang bakudo. Cipak ka bakeh badan diri ambo, kok galak nyato dijujai, kok pai karano suruah, tibo di mulia punyo urang, cilako ka badan diri, tagah dek patuah ka nan tuo. Tapi samantang pun baitu, karano di ambo tarabiknyo sambah, kok pai nan lah jo mupakaik, tingga nan lah jo rundiangan, jo si alek nan satampuah lalu sabondong suruik, iyo di ambo tarabiknyo sambah. Ka manjawab panitahan Angku, ambo kumbalikan sambah kapado Angku. Panitahlah. A pulo nan jadi bana di Angku nan ka tangah, lah ambo simakkan di awa kalam. Di awa kalam, bakarano lah basuo jo ari elok kutiko nan baiak.